di bibelor do tersurat hatani di bata dohot pakubasion ni Tuhatta Yesus Kristus. Songon gonong ni bunga oma holong ni Kristus nasomas sohot. Jala pakirimo ni hida jolma tu ibana dakya masadi. Lilin, sinodang ni Tuhan, ima na setotong manondangi ngulu taon. Sadarion bongotata maminggu apen na perjulu. Inasupasu manaro marhite-hite goarni Jahuba. Jemaat dipersilakan duduk kembali.
nungagalat lilin atpen parjolo, lilin pakirimon, totong mahita mai ma Jesus, di bagasan pakirimon na mangulu. Marede mahita laos rim mahita jongjong. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu ma tu borusion, idama nungaro hatu aumi, idama ihu tu ibana do upasilehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogon na suhatu dosan, na tumupalangit doho tano, hinorhon ni asini rohamdo ubahen sahat hami tu taon hurian na ibaruon. Lehon matu huriam todim na badiai dohot hamaloon sianho. Asalam rarat jalagadda harajomu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon mahiras ni rohatu naposom, makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani, pargogoy mahami manguloy ho di bagasan haporseaon na totong, asa manahan hami sahat ro di ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tangi homma patik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di Yohanes bidualu ayat 12. Dungi diulahi Yesus majamitai nasida nin nama, ahudo panodang ni portibion, nasotupa mardalan dinaholom namangi hutonahu, di ibana do tahe panodang hanguluan. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Sai pargugoy mahami mangudawan na. Amen. Marede mahita.
Patopoti madosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na sohatu dosan para siroha na sumurong. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujolom di bagasan habadiomi. Manopoti jalamangang gukod dosa nami. Masaidut huarsahi hami ho. Marhite-hite pikirat dohot hata. Dohot pabainan nami narway, dang huhaholongi hami ho, siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rima sammu jala uhumammu hami tuhamatean salileng nilileng nai. Alani i nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana na sotumada dosa di bahen debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Asa ngapon ma debata na digijang. Marede mahita. Tangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion. Imana tersurat di Rom bidu 10 tolu ayat 10 sada 1 ayat 14. Tajahama secara responsoria. Ima rikotihamu
ala diboto hamu tikina ay naung dapot do basna laho hehe sian namudum ay nunga jumonok haluaot tanuaeng sian uju gabe porsea hita. Badia mahita marpangalahos songon napatut arian unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon unang marharo ngarangon dohot magadobus unang barbada dohot mangiburu. Ido sahatna martuado akan tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita. Tahatidak kom maha porseautai songon nahina tidak kon nidongata saha porseau di sadok portibion ra mahita madok. Tabegema titing di minggu ta sadarion.
Shalom, horas madihita saluhuna. Tabege matikting namasa doho na naik pamasaud di Huriata Minggu tanggal 30 November 2025. Sada Romawi, Pakkubasion, sada titik sada, goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Mingguta sadarion, Minggu Advent Parjolo, topik Minggu, Mardala di hati uron ni Jahoba. Sada titik dua, Padidion Nabadia. Di hari Minggu, tanggal 7 Desember 2025 nanengro, patupaun ni Huriatta do Padidion Nabadia tu anakon ni Huriatta, di parmingguon pukul 10:30. Turuasta naneng mabuat tardidi, asaro mamarguru tunatorasna, jala di patupa di hari Jumat, tanggal 5 Desember 2025. Masuk pukul 10:06 manang jam 4 sore. Di ruang Jesaya. Asa dibuang ma, fotokopi akte hotripe, fotokopi akte lahir, dohot pengantar sian situawik. 2 Romawi, Dewan Koinonia. 2 Romawi sada, undangan Natal Parhalado dohot keluarga. Marhite tiktingon, digokon masudi Parhalado HKBP Keramat Jati, dohot keluarga, laho madohoti acara Natal Parhalado, dohot keluarga, nari patupa, hari tanggal Selasa 2 Desember 2025, partikiana pukul 10 pituip, inganan di gereja. Tolu Romawi, Dewan Diakonia. Tolu Romawi sada, ruas Namoding, Naparjolo. Di hari Jumat tanggal 20 November 2025, nunga jumolo di alap tuhatta, sahalak doli-doli ima, Baringin Daniel Napitupulu, tutup umur 47 tahun, Sianwik Makassar sada. 2. Di hari Jumat tanggal 20 November 2025, nunga jumolo di alap tuhatta, Amatta Tommy Bati, tutup umur 64 tahun, hinahabaluhon ni inata, Berliana Boru Lubatobing, Sianwik Keramat Jati. Tatangyakum makeluargai asahatop tarapul rohana sida. Opa Romawi lain-lain. Opa Romawi sada rapat huria. Di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 nanengro patu paun de huriata do rapot huria imana lao manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2026. Maringana di ruang serbaguna masuk pukul 8:30. Di Tongos Huriata ro undangan dohot buku rancangan program anggaran tahun 2026 marhite situa wiknabe. Opa Romawi 2 persembahan khusus korban banjir. Naparjolo, hobar tu surat sian kantor pusat HKBP taringot bencana alam patupaun Huriata ro papungu pilihan khusus tujolo duk sidung pilihan kedua di parmingguan tanggal 30 November 2025 di parminggu pukul 10:30 dohot 10 pituip lahu mengurupi korban banjir Tapanuli Tengah dohot kota Sibolga duk siduk titingon jahaon masurat sian kantor pusat. Napaduahon lahu mengurupi dongatta nahona korban banjir di Kabupaten Tapanuli Tengah dohot kota Sibolga mamuka hari Minggu tanggal 30 November 2025, sahatu tanggal 6 Desember 2025, patupaun na Huriatta do marhite Dewan Diakonia, papunguhon pakaian layak pakai, laho sitongoson tu korban banjiri. Boy ma dipasahat manang menghubungi amak situa J Sirungaringo dohot amak situa D si Mangunsong. Opat Romawi tolu, boa-boa dohot soso-soso sian panitia pembelian tanah. Shalom, horas madihita saluhuna. Toktong matabua ditangiakta, jalarap manupahi, asa tulus sakap laho palesehon manak pelunasan di bulan Maret 2026, godangna 3 miliar, na manuhor tano di jolo ni gerejaon, naksongoni lao paulakon akapijaman, pajolohon manggarar tanoi.
tahokop jala tatupahi ma amang inang nang naposo bulung marhite sumbangan per meter persegi dohot padalan proposal ikut dapuk manian hira-hira 600 meter persegi manang sekitar sia miliar rupiah sumbangani asasi kop sude haperluan tu tukot sere tano nai barui tajalo ma proposal sian panitia. Parepengon ni panitia sahatro di tanggal 20 November 2025 songonomma. Sumbangan per meter persegi. Godangna 5 miliar 210 juta 152.745 rupiah. Manang 327,40 meter persegi. Sumbangan per meter persegi na masuk tu rekening panitia. Godangna 3 miliar 263 juta 102.820 rupiah. Manang 250,50 meter persegi. Sumbangan sian kiris. Godangna 12 juta 10.634 rupiah. Sumbangan sian proposal 261 juta 150.000 rupiah. Singir mana pinjaman si Paulahon. Godangna 10 miliar 5 juta rupiah. Manggarar termin na perjolo manang DP dohot termin na paruahon. Godangna 10 miliar rupiah. Horas ma tuhata ma masu-masu. Songonima sahat nitikting di mingguta sadarion. Akka naso ni jahau ditiktingon. Boy mata jaha di WA Group Tabe. Manang website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Surat sian kantor pusat HKBP. Huria Kristen Batak Protestan HKBP. PA Raja Tarutung tanggal 20 November 2025. Nomor 1718-L-8-11-2025 perihal bantuan bagi korban bencana. Kepada yang terkasih, seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP dengan perantara pendeta resort di tempat. Salam dalam nama Yesus Kristus, Raja Gereja. Sejak hari Senin, tanggal 24 November 2025, beberapa wilayah khususnya Tapanuli Tengah, Sibolga, Tapanuli Utara, Hubang Hasadutan, Tapanuli Selatan, Sumatera Barat, terbaru sebagian Medan dan Aceh mengalami bencana banjir bandang dan tanah longsor yang diyakini merupakan dampak krisis ekologis. Peristiwa tersebut menyebabkan banyak saudara kita mengalami penderitaan, kesulitan, kehilangan, serta keterbatasan dalam memenuhi kebutuhan hidup. Menurut laporan BNPB, pada hari Jumat tanggal 28 November 2025, korban meninggal dunia mencapai 116 jiwa dan 42 orang belum diketemukan. Sebagai tubuh Kristus, kita dipanggil untuk menunjukkan kasih dan kepedulian melalui doa, dukungan moral, serta bantuan nyata. Sehubungan dengan itu, kami mengajak seluruh pelayan dan anggota jemaat HKBP untuk mengambil bagian dalam pelayanan kasih dengan memberi bantuan sukarela melalui rekening kantor pusat HKBP, BTN, rekening 11-30-30-00-0026, BRI Cabang Tarutung 0099 01 00079309, Bank Sumut Tarutung 320 01 04 00 0012 Bank Mandiri Tarutung 107 00 24 992 499, BNI Cabang Pembantu Tarutung 006
1254193. Kiranya melalui bantuan yang kita berikan menjadi saluran kasih Tuhan dalam menghadirkan pengharapan bagi semua saudara kita yang menderita. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, tertanda Pendeta Dr. Victor Tenambunan MST, ditanda tangan dan distempel. Songonima Horas. Tabegema ede pujian sian punguan ama arbab dohot keluarga.
Mare demahita laos tapasaha ma peleata pelean sadaa dohot sadabi. Naturuson ayat oh Tuhan
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Selama apemma dita salutna. Berita nauli nagabe jamita di minggutta sedarion imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 2 ayat 1 saha rodi ayat 5. Songonomma didok disi takasma tapai hutihut. Odo hata nani ida ni si Yesaya anak ni si Amos taringo tujuda doho Jerusalem. Masa dosogo di ujung niaka ari hok disi dipaujak dolok ni bagas ni Jahuba dipucu niaka duluk. Jalahu micat sianak karubian jadi marongowam matusi sudiaka perbigu. Jala torop akka bangso madapot totusi akka namadok beta hita tanakohi ma doluk ni Jahuba tubagas ni debata ni si Jakub asa diajar hotu hita akka dalanna jala mardalani hita di akka lapangna ai marharoroan sian siod dosugut patiki jala sia Jerusalem hatani Jahuba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni akka perbigu jala toruan na torop akka bangso. Jadi pato pahonon nasida ma podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen akka sasabi. Dang be tahun ni bangso dopak bangso pudangi jala dang be guru honon nasida permusuhan. Betahamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jahuba. Ido yanggo sahatna. Marhite asini rohani Jahuba di hita di pasahat hita tumnuaeng tuminggu apen na perjuluon. Jala di minggu apenon disungguli dorohata buhado hita menagam haroroni Tuhani. Ala di haroronai sikok madayon ni sudina sana mangulu hadameon hasonangan. Jalaido las ni rohani hita akasihutok Kristus na managam di haroro ni Yesus padua halihoni dayotama jabbar na sumurungi na pinaradini Tuhani di hita. Jalan molo di jamita minggu sadaryo di apen na perjulon takuboto itor sudi hita nak madok digam main naik tulus. Taga mudo dinggulu ko berengok tulus. Alana pasti dangadong maboto harorona adigama ro Jesus na padua halihon. Nanggo sahalak na dibortibio dangadong maboto. Alai dipasti hodo adong do obasna. Jala mulo di bagasat turpukon disadetiki ikut saut dui. Jala disima berengota aka naso heamasa naso siat tu pikiran ni jolma. Alaya pala na menarik nana yang berengot tamar hite turpukon dipasti hodo disadetiki sude nasa bangso marudur-rudur lau madapoton bagas ni debata. Disima si hol rohani halak ninna asa di tangihon pangajarion nasihat Tuhani.
Mulu diturpukon sia Sion nin naropatiki alayang hata ni debata sia Jerusalem. Mulu tabereng di ayat oba didok disi di haroro ni Yesus na padua halihoni manguhum maibana. Jadi manguhum maibana di tonga-tongan yaka barbigu jala toruan na torop aka bangso. Jadi pato pahonon nasida ma podang nasida baik gigi jala hujur nasida bain akka sasabi. Dang besit tahun ni bangso dopak bangso podangi jala dang be guron nasida permusuhan. Luar biasa di haroronai jala ima natapai mahima. Hada meon hasonangan nama na jupang di tonga-tonga ni Portibio. Mulu didok dang adong be parporangon. Dang mermusu be bangso na sedatu bangso na sedat. Na luar biasa gabi bui sadar sude jol mai marhite pangajarion ni debata akka alak nasida mabay porang gabi patu paon na mabain hanguluan. Mulu didok naking bay gigi di so nanggo halak batak manada ima obak si tulungingi ate pasti dugudang gupihita manadai. Ima aka alak porang gabi patu paon na may gabi hadumaon ay dapok ma ngulu-ngulu si ganupari. Jala anggo sasabi sudi pirahita manadai ate ala-ala porang ipe gabi patu paon na gabi sasabi. Mulu di bahasa Indonesia didok jadi alat pemangkas. Ima na terjadi dung diuhumi debata Portibion. Hada meon hasonangamma. Jala sudi mana sabangso masih beta-betaan. Asa ro tu bagas joro ni debata. Mulu dohonotan waing masih beta-beta sudi keramat jation asa ro tu garija. Takuboto adok pakkorhon ni nauka bali tanatuari ate. Ala naong dipasahak debata pasu-pasuna na sumurungi nunga gabe milik ni huriao tanunan julun garijan jala resmina natuari mate uka bahal naumbuli. Jala huberenggo sudi semangat ruas ni huriatai nama dohoti. Jadi sial mahamu akan asorona tuari ima dohono nate. Alai tutulas ni roha hampir sia sudi wek goro jala semangat madok ikut doh dau mau kak bahalun na itokok rupani. Adik pe sebetulnya ngabetu iban halai tungsai diusaha udala ni belgeni las ni rohana. Ala nunga di pasahat Tuhani. Jala na tuari ma uka bahal. Jala mungkin rangga mulai na nakingan bui mobil masuk sianete. Jadi mulu na seliling naon. Bui marungutungut hita. Dukaruar siap bagas joro. Majalu berita na uli. Ala nama si senggola di julu. Ala sani dala sudi. Mudah-mudahan mamarhite naong taukak bahal naong muli. Gabi hadameon hasonangan ro tujuluanon. Alaya pala tugas naong marga duk taukak bahali. Buhado hita rapsude masih beta-betaan. Asaro madapot to debata tugarijao. Ido pala na porlu. Jalaido tonani jamita di bagas tikion. Naso mungkit tu rohani halak. Gabi sudina sabang so masih beta-betaan. Asaro tu bagas jorun debata. Mangido pangajarion. Buasa harua pola iku sudi bangso. Ro masihol. Lau tu bagas jorun di debata. Mangido pangajarion. Ahado pangajario karua nanaing lehono ni debata tu sudi halak naro madapot libana tu joroi. Na perjulo songon hita
di minggu penon na may mahon haroro ni si palua hita ala taboto gok dame gok las ni roha mahita dungro Yesus natapaimai. Jala di pangajarion ni dewata di bagas joroi hadame manajupang di seluruh bangso. Dangadong binairi hati, dangadong binabenci, alai gabi masih tupahan na masudi sian nasarohana gabi sudima mardame sonang. Jala memang merhite surat ni purus nakingani itor tasuliki marohatta. Ay mulu pola nuek sudi krama jatiollah manupahi dongata nahona bencanai niang mapakilalaw na sida. Do masudi halahina di tapanuli raya di tapsel doho diaka dua nahasing nah korban alani bencanai. Bulu didok ngalubi 100 nong mate langsung dido dinda nasodapo ang gupe mar 100 tong. Lubi do pinda 100 nasodapot dung berita na perpudion. Adik penakingan dak pola 100 naking nasodapoti alai di berita na perpudion lubi do peninna mar 100 salak ngai naso jupang. Nuaing bohado marhite apenon tergerak rohatta. Di bakulingi dewata hita di minggu apenon dohot dohita makilalahon na hilala sida. Alani di na papungutupak kita tu hari minggu sudah hita manguka rohatta asabui dongata na korbani makilalahon hinatabuni si hutok Kristus. Ay budo honotan waing halak Kristen do secara umumi sudi. Ay wama tapanuli utara te tapanuli raya. Holak Kristen do nadong disi. Wahado marhitei rupani boy dihlala na sida memang di apenon disungguli do rohani akana porsea asa perduli tudonganna. Jalalas ido unok ni pamaritaon siap bagas joro ni dewata. Nanaeng bigion di sude bangso nadong di portibion. Alaima pangajarion na tumibo bain namasihol sude bangso mulidok nakingan. Lao mahita tanah kohima bagas ni Jahuba. Bagas ni dewata ni si Jakub. Mulu tabereng bangso nasik pe masihol belum hitama akasi utok Kristus dang masihol manangihon pangajarion ni dewata di hita di ganuk minggu di bagas joron idona naik sulik kitota di minggu apen na perjuluhon di sido panagamata na managam Tuhanido hositong ai di naung roy bana manguhumi portibion jupang ma hadameon hasonangani di tonga-tongani portibion. Alai didok hitama perjulu masih beta-betaan. Mulu adok kita nuaing 500 salak masih beta-betaan tuaka dongata na sulu merminggu bisa lilingo nate. Labatan na nunga duka bebahal na umuli. Tadapot madebata asa tabigi pangajarion na. Sudi hita marsi beta-betahan. Persia doau lam tutorop na ruas ni huriatta na di Kramat Jation. Masihol mangido marbigi pangajarion ni Tuhani siganu minggu di gerijau. Sidak kebangso perbigu marsi beta-betahan. Lam hitama naung medai takas pasu-pasu ni debata ditiki na perpudion. Mulo tadok bangga hita mer 2000 ma rata-rata. Ima omma puncak ngate minggu-minggu terakhir omma hita nauk sahat tu 2000 halak. Na Roma dapat to debata tu bagas joron mangido pangajarion ni Tuhani.
Jadi mulu masih beta-beta kita tabamayan non ay tuluri bunay ruas tai nasoro naso masihor mangido pangajarios siat Tuhani. Jadi natuluri bunay marhite na masih beta-beta kita lam Roma nasida masihol jalatakas medai pasu-pasu ni debata marhite pangajarion ni debata marhite jamita hatana nasun beliai. Alani di minggu apenon merpedem mahita asa saut hatan di debata na tabigi na sinurakon ni si Jesaya di bagasan jamitaon. Masih beta-beta mahita asa hehenang akadungata na tarpudum dope salilingon laho menagam haroro ni Tuhani asa sikop dayota hilalauta dame na sumurung na sian debata tuaka halak na manangihon pangajarion sian debata. Amin martangyang mahita. Mauliate do puji-pujian madiho ali Tuhan dibalga ni holong muasi ni roham nang pasu-pasum na pinasahakmu Tuhami diari na pinarbadiamon. Tuhan di minggu apenon di namanagam hami di haroro ni Yesus si palua hami pargugui mahami marhite tordim asa margugu hami masih beta-betaan tuak kadungan nami na tarpudum do penuaing asa do na sida hehe lahu managam harorom. Tuhan apala diapen na barjulon utan ko kami do sudi ruas ni huriam na dibagasa parsahiton nuaing. Mulutung lelik pe di paimana sida hamalumon na siyako porsea do hami Tuhan ditik kinong binuhulmu. Lehonommo las niroha pasu-pasu marhite na mga lehon hamalumod diak ka na marsahit. Lausongoni diak ka na marsitaonon marukil. Sayho Tuhan mga lehogugo doho pangapulion na sumurong. Asa tarapul na sida marhite apul-apul na siyakko. Lausongoni Tuhan akaruas ni huriam na bergumul di tonga-tonga ni rumah tangga na sida dumbobi taringot tu parekonomian. Sayho tu hapa turuhod dalan ni ngulu-ngulu di nasida. Asa tung dihilala nasida di sarihokodo nang ngulu nasida. Marhiteima Tuhan di bagasadame doho sonang ni roha hami makilalahon pasu-pasum di minggu apenon. Tuhan dina naik pesta honon nami Natal ari hatutubum say pasu-pasu hami Tuhan asa terbaik kami na umuli na dumenggad di tonga-tonga ni huriamon di nahupatupahami Natal di huriaon. Atong marhite permingguan apen na perjulot Tuhan marsangak magwarmu na sunbadiyaing jala di bagasalas ni roha masudi ruas ni huriam na madapat toko tu coromon managam pasu-pasum nang tuak katiki na naing roh. Tangihom mahami Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham dihami. Amin. Tajakum mahatan di debata marede mahita laos tapasaha ma piliat tanau muli tuharajaon ni Tuhani. Marede hita. Sayunako hidalani dalan namar mulia odo tong tangilaki tuat tong makaki sayubuto Tuhan bayang suruh
hita jom-jom. Pasahat pilihan lebih hitamang tujuno imasuk banget tu bencana kita peduli olah tema Oleh hati ya Bapak lihat dulu. Rimba hita jom-jom. Tatangnya kema pilihan nata papungo tuadu pani debata tapa udukbe marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gicang. Odo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa upara siya kami pilihanon
Patibulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhite de tordim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata pargugu na suhatudusan na tumapalangit dohot tano. Inorhon niya siniro hamdo ubahet sahat hami tu taon hurian na ibarwan. Lehom matu huriam todim na badiai dohot hamalon sian ho. Asalam rarat jalam gadda harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Salehom mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhite siani. Pergugui mahami mangului ho di bagasan hapor siaon na toktong. Asa manahak kami sahak ro di ujungna marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya ro maharajaumu, saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Selama apemma dihita saluhutna horas.